Biswanath along ri Gojanpur Yuma Manghim Pathu Aklamalong Ingdeng Trok Kok Phekwa Tongnam Ali Rachampen Kapamanpon Jirpoparem Chingrum Ame Atum Ningkan Esekpen Kachingrum Ame Kapamanpon Dokhora bearong asar bidu beahem phongrong achar chojun karkli Karbi Farmers Association Distribution Program of Spet Lapen Farmers Awareness Program keparupon Pangti kro arong along ningkan eseka farman kaching waila pen drong isi ning arong pen football ke patupon. Neli birta thanbang Sondro Singh Rongpi. Aprangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajireglo kardom. Tane pini arsik jeta birta norangton penajita. Isi akhei pulotangte jutang lapen lamet kerowek binong. Lasonsi limbu akhei atumta methang jutang jubat lapen lamet lamchong pen ingchuk long akhei chenam. Lasi methang akhei jutang lapen lamet lamchong rengver nangjipu mathasi limbu mahasabha Assam Biswanath lapen Sonitpur longri ame atum patir pipen Gojanpur aro ame atum kachirap don pen pini arkoni phai krep pho arni bhogali bihu pen pachiton donsi aningkan wang son thak taksi pening aningkan let thotta ingdeng thok kok phekwa tongnam asai Biswanath longri Gojanpur Yuma Manghim Pathu Aklamalong Ali Racham pen kapamanpon Pini bangso ingdeng thok kok phekwa tongnam ame along alohi sarpo aman pen kache tongdon lake lokhi khapung mephu limbu mahasabha tiripyame lapen alohi aman pen kache tongdon lake Borsola LSC MLA Ganesh Kumar Limbu Bijoy Kumar Hangsrong lapen Biswanath longri sarkari gaon pradhan amephu Ramnath Teron pen danglok limbu mahasabha Assam along arpu kidotum lapen kethe kidingatum chetongdon pen mesen pen sai pachon ponlo News Desk Report Biswanath Karbi Live Tangte pini adun thua berta non putharang ton pen arjikha Lakhain koira phon nilip MSC constituency ke parlo dokhora hidi LP school along arnisi farman Karbi Farmers Association atum patir pe ponsi distribution program of spet lapen farmer awareness program ke parapon Karbi Farmers Association nilip aro mephu cansing phangcho kachipahem pupon amealong alhui sarpo aman pen kachitong dun lake MSc Donald Tokbi Montu Dotto Seri Demonstrator Superintendent of Sericulture Dipu Ronbinson Rongphar Assistant Finance Secretary Department of Sericulture Dipu Lapen Tinku Ingti Karbi Farmers Association Tiripi Amephu Saron Singh Rongpi Kongchun Bang Karbi Farmers Association Tiripi Ame Hemari Rongpi Spokesperson Karbi Farmers Association Tiripi Ame atum chetong nonsi RD pidunlo Ini bangsa melong kacitong dun alohi sarpo atum nilip arat lapen karbianglong arat do anaphan kapasini tekang ke lapuson hendo ke e karche punon ke pangrenga sonamung punon ilitum seke ke en paprangsi keme lasi Karbi Farmers Association tiripi ahin pentame seke nang ki piji afan lapen ke e karche ason punon sericulture pen ason punon agriculture pen ason punon apor ateng nang ke parno pon bekji afansi nelitumta bori pon poputa ning pathetekang non ke kusi nangwan pichotla ke pangreng api hei hui amta long ponji pusi aluhi atum thantekan pini bangso ame long bang plikep so se amuni ta phai chetong don pen mesen ing samjin pen sai pachun ponlo training and dopha di village kan namo mile barat ahin kan in the Karbi Farmer Association tum training program na people mate awareness camp na people ni hin kan churulo nasi nili Karbi anglong mate nili barat kan kitini yang tung bang lalo je pini Indian government tum same make in India la tum program la tum ke launch do haso program ke launch son thaka si pini farming launch tame pini tum si revolution wana pu pusini jongjung ning matha dal bang do
so ning man thada mai la lo je pini Madhya Pradesh pen dang lok ada pen si tum lang ok same anibang sabang la pen ke tum dang broiler ke tiki same longka ho jai Guwahati pen si kai wan wan asi yong si nili barat same ke bang jiar ni ching thunai bote make in nilip bu bang si tum aso kache song bang si tum pena pen pangkeng nang kok aso ke kache song pangkeng long bangke la bangke arlong chevar kali la rili dam nai kali aso kache song pangkeng bangke itu new technology aphan itum ning thedam bang do nai la pen ke la hala so jitu a source ke ban tum pini Karbi Farmer Association tum son itu ban source nang man pilo aso ke source ke ban phan pini council aja ko itu tikilok penang ne itum jongjung kar nilip abangke arar bangke la bangke je isi famous bang do je dak jongjung amena hem chipangrang tum topik dak sak hiti pen jelok orange cultivation ada gitu pineapple cultivation pusame du lapen ke dak amna jongjung jitu amna chitiki pen amna family pan dak chipangrang tum topik nilip long bang nasi sonda si pini farming hin putame pini bangke dak seke pi bangke sericulture farming dak pi nasi penap ke bang jiar ni dak nilipini la so melang same chunri lo je alam alang tu piun je pini Karbi yang long akapre adim long si pini alam tu training na pipen pini nilip long alam tanang pilo kasi the best itu utilization hala bangke nilip barat tu si eno nai ma pusin nilip bang la bangke chunri tu kasi hala solom bangke not only pini seri farming hala solom bangke putot fish farming tame do nani pigari farming pandang lo akapre farming si dak nilip long production kuri Karbi yang long mana pangreng klub unai nilip budam mangge asi make in nilip jitu keni pen bangle itu slogan pen itu kece song pangcing ponang pusi nilip aso itu production nilip jitu production besi Karbi anglong pen danglo ase full asam dame itu production pen le pini wuti punon broiler punon lang ok punon pini sericulture hin punon kado be agriculture hin punon pador pon pen nilip han famous na pusi nilip kado be aman ke do nilip barat panili chuniri itu Jadi LP School lang ini tuh Karbi Farmers Association lapan Sericulture Department pencelang lapan sih dah isi Sericulture pen cerita ramai segi pun lah asal cerita ramai lah ini tuh milik bahawar pen arah depan isi mesin pen kipas yang pen lah so awal saya nak contoh dah posisi ini tuh kacau ni pun lapan lah so awal saya long nil tum dangan meeting na idun tuman mate awareness na idun tuan pada kuwi pat setabe ron gang lo la choda kali lang nong kewangian ni stame sericulture pen bang additional director sa setabe na chichak lo je inki pangre interested teman setabe dak alang litum department pen setabe penang kerabi pu alang litum pulo inki arong pen cheng lo kuno pak spare machine rearing tree pen cheng lo one pat haria machine pen cheng lo la pe alang litum man granin et pen facility do asli lahai facility kami nili baratum han nangkat bidha posi nili tum petalo la sini nili tum doakalo je nili barata tum la so awar sai bang na chonun po posi ni te pono la penke dang nang chitong dun arat mate dak ex president kese inglong polong bijobi akai sitame nang chitong dun alang li thana nili tum Karbi Farmers Association ahin pe chetame churu palo la penke department hope na chitong dun dr sarake hai la penke tok bisar hai sitame nang chitong dun alang li tum chitame dak nili barat khan sitame mesen sena asiki mate serta amai lang lam the than pona pot alang di kone churu palo asi nali to media pot di panda kachuniri kangtung aje non ki waya ni sitame kapre awar sai long sitame nali tum nak cerap nak situ lapen dak ada kisung ke boy pen sitame farming lo pipi ma kenang sot omu sitame nali tum sitame isi nili tum han mate daga abras tumane pachini pen lapen daga abras tuman ke cerap pen pipi ma war sai sitame la so agriculture department pencenglok veterinary sericulture fishery pencenglok mate KBK pencenglok sidame ini tempat Karbi long arada panong ko tupik daya war sai sidame ni barat bang nain du poposi link pon Karbi Anglong choki hola pen Onilson rong phar la pen Silonijan pen Govin tiso report Biswanath Karbi Live tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Rangasar bidu beahem chojun karkli Lakhain koira phon nilip MSC constituency ke parlo dokhra bearong rangasar bidu beahem patumi ar koini phai krepli arni Karbi aronbari mate honghari adhorom aron atanga teng pen barite arnam ke the aphan ke thok jira se mate chojun karkli
ada porphai thok apor malampen kurusar long dili belapen borwa benar bepen dowana long bari the arnam ke the afan ke thok jera sai dengponsi se arklipon pangcheng ponno karklipon lake r2p ase arnam ke the ahi iase kampar tok ase singchar ase birne ase arni ase sar ase thokjir pon epen Womut wakan longhong angthin lapen langthe langpong anta mesen met pensi chojun karkli ahem photum tirim terama phan saran kethok kijir pon phusar fisar loksar nisar along kuru chingduk pondo lapen menu mekan borme borkan chehangdunlo horhak lake ong nihu ahorhak ingjir arlo ahorhak sosu phili ahorhak latumsi inghor pondo lason si kapre ga dhoroma tumsi tame chetong donsi cherap chetodon pen aliracham pidundo Bangso chojun karkli along kachopapon aluhia man pen kachitong donatum lake puhenlo lunse po sartherongpi karbi sai chotiki tiripia song meipu avinas ronghang abarim MSC Samson Tiso Sunil Tokbirar sai klembang khogen terang rara sai klembang Barnabas Killing rara sai klembang George Rongpi rara sai klembang abarim KLNLF Songja Timung Nilip Democratic Forum mate hek pen NDF ameipu Bilison Terang Nilip Democratic Forum spokesperson Sujit Timung Nilip aro sai chutiki asong meipu Bikrom Tokbi Karbilo Charlie asong klembang phuatumta chitongdut Lapen Nilip aro hempu mukrang adorbar meipu Bidya Singh Pro Kongchon bang kiri teron Horen Phangcho Son Rongpi pen Rasinja asong atum chitongdut Karbi rongasar ami atum meipu Kongchon bang lapen rongasar atum pen bang pharu phos se arat chitongdon pen arna malong hirjume hangpidondo Lasonsi lakhain koira phon Nilip MSC constituency arlo dokhora be arong rongasar bitu be ahem niphai krepri ar koi arni karbi aron bari mate honghari adhorom aron atanga tengpen bari the arnam kethe aphan kethok kijir ase mate chojun karkli mesen met pen pachun ponlo nem tum la mangsu behema chujun dong tong mun aptha mani raga phan pachni ase Mula tumpini tangsi kadap ko ikirang media court e don samya tangsi lodong ko jolo muli tumadak nili consensier lo dak behem tumalo pini lo so chujun ni tum naristo mo bodo tangsi ni arong lo bapen pini da nasi tong bangke ni tum sining karong bang kralo jenil tumadak nili blong leaders doan Uri kimi gitu an, lapen kado ko same khai isi, lapen adak dorom ci pupi pin pen, khai ci pupi pen si, isi bet pen si pini, dak bang rapen lo, judu rapen lo, pini lo dak prejam pen, tum kirang do, prejam doromen bang do, once tamine tum dorom khai ci pupi pin pen si, isi bet bang pen si itu pini, kicu lo si, kicu tong lo, karang tumas same an se, itu nilip leaders tum pen an kado lapen kado arat kado pen tumas same an se, cumi itu mah. Punilipi ang thum tum ke bang akli bom lo tami nebo phong ke pining halo ke teng silo la sine jutang jubat ke la he chini ni an thek the asi ke thek taman charni lo krusar do lo la pena dak ni tum don rab do lo ong ni hu su phili injira do kaddo gabe chirap chito pen ni tum la so hongrong anam lu anam la so ni tum che thok chijir lo pini nasiladak adoka ve je dorong hang meka metu ben rat det la pen adrom kapre ka tunda nang chirab dun u lasu nili ki chuning ri ke la pan lo dak ni tuma jutang li khe jutang karbe jutang nasiladak ni tum la so jutang teng pen ni tum la dak luruanang phorong thok chijirji lasinang tum kadoi phanda nang lang thap isini kadoi adrom handa ni tum chuning ri la pen la so teng pen kapre ka dorong tanang chirab dum u lapen ke donation pin nang pidun u lasinili kado wela dak jetong arat kado ke mata ni churu parlo lasi dilin ben lansin lam thang ke jo la bang phu chipe me ham thi chipe me pirasinja chipe me pirasinja chipe me e jo bang lurua nam phongrong nam e anam gang samani gang samsi bang e donatum rabatum la bidube rong sar lang tum chipame la tasila so ke chipame ke chitong e sarla ke the ke ding ong ni hu philimu ngiralo la pen kapre ke hen pen ke the ke ding e sarpi sarpu klimang phar ke chitong dun adoi banda chuning ri lo la sila bang so ke chitong litum la han lo litum la so ke people si klem nang kok ma ba litum karbi potom angke ke chini si ong te bosita Thana ko rim la lo
ili tuma bangke pisar pusar piang thun ili tuma bangke yo la nam ke thesar ni ke thesar sar ja litum tiram ta litum chiklem ponlong lasi tiram amen amun ta litum chichini lasi kemisen asi lasona pasi litum klem pon langji la pengke klem bangke litum ke kidu kisung ke boy ke khoi litum ja kong horang ke ga do itadu sita lasi litum mathadam lo hampu mukrang thometa mathadam lasi litum khe tumle itum aki meja phan cherap chitura itum jang si klem pon thek litum ahomasalam theta punam kolo rat jong si anna ri chimun pa klem lo putang te aju kun ya kamawi la pasi litum la so tiram asi pinak la si litum khe ajutang ke la dang halo ong ni hu litum bangke man ke chipi peng ke chipi litum fisar fusar litum ke chapang thek hen peng ke thek bikhoi moja la chintong ro hang ta ke chapang thek asi pinak la si litum chitong nang klem nang ji la si litum lambang ke kalo ke vita cherap chitu nang labang ni Karbi tuma khe tum phanda hempu mukrang ni le baru bata ni tum chuning ri pansi pachini lo kardom nilip do khora berong long chujun kar piping lo so ana por ni tum mesen pen lokan mul mesen pen pachun pon long lo sinon por an bang ke pin tum jitu kichu ki jun asai dengan senang lo lapen ke penangan ni pen la chujun ke pamanji phan sisi kidang bang dolo lapen ke non por bang ka do ta chini lo je isi lasu Karbi culture phan nimrokom dhorom puji bubin men kadu istame lasu preserve phan namte lasu kira i phan kadu vida kol kol hari adormo tunga tukrilo ada kapre dharma muluk tame da man chetu du lasi isi lada itu akisung bang akijoy bang lalo laban juzi akisung bang itu nang namlo bulong te aprang sung risui jang tu mang ketu bang tak an itu isi bang lalo laban ke aso aron ban kirim tumbang itu kar kipejo aron tang itu kirim tumbang tak asapu dak ki jun dak asapu thailang nom ase dilining thelo je laso nili bulong kapre pangri pangdona program samedo lapang chujun chumang kana program samedo lapang pili thosame lapang sonil tuma he itu to khara berong dana tu rong asar nili tuma hem laso program chujun pen ke pachuna jok pen ke bang journey laso Karbi culture aru se preserve pon protection pon ko lapang aru se ingdang pon ko pusinilin pen ning thedam bang Karbi Anglong choki hola pen Onelson Rongphar report Biswanath Karbi Live tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Jirpobarim chingrum amei atum patir piponsi saru pathara habar ningkan farukre sirkebra nerkep kebra thok ningkan pen pini arni an sai klem rabrab dam rabrab akorte ingjeratum puthot kachingrum amei kapaman pon Patumi arkoi ni phaikre phli arni sangtihidi sarupathar lakha ke thom dilajan jarmi phangcho arong ASECNS thomkebra sirkep atowar adung bronson phangcho SCBCD along jirpobarim chingrum amai atum pen patir pe ponsi ningkan kimi pen pachitonsi alang litum ningkan pharokre sirkebra nerkep kebra thok ningkan pen pini arni an cyclem rabrab dam rabrab akorte ingjir atum doan chingrum pet pen aningkan wang son thak thaksi pening aningkan let thota ka chingrum amai kapaman pon Patumi labangso jirpobarem chingrum ame atum kapatir pi pen kapaman pon ka chingrum ame along kapatir pi pon atum lake khorsing ronghang meipu bensing dimung kongchun bang longki ingti pengchun bang ronsing terang lothan bang noren sing terang lapen khiram ronghang lothan bang atum pen patir pi ponsi ingsamjin mesen pen sayamo pachun ponlo Antihidi ahabaralong ningkan pharokre sirkebra nerkep kebra thok ningkan pen ajar asai sitame klem rabrab dam rabrab akorte injir mate ajir pochir piatum puthot kache tong pon thekji aphan pusi bangso jirpobarem chingrum amei pen patir piponsi ningkan esek pen kachingrum amei paman ponlo Karbi Anglong sarupathar pen Jotno Singh Bay report Biswanath Karbi Live tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Pangti kro arong along ningkan ese ka farman kachingwai la pen rong isi ning arong pen football kapatupon
Lakhain koi raphon nilip MSC constituency ke parlo choki hola pangti kro arong along aningkan wang son thak thak si pening aningkan le thotta rongisi kachingwai petang etpen rongisi football kapatupon asai kedeng pon Ningkan arjon chojor cholang okhan ador pen danglok rong isi hajira majira ador kamjam pen danglok rong isi akinang anaphan kachingwai ami kapaman pon Pini labang so me pangti kro arong asar dorsing kro pen si me chapahin pupan lo lapen kong chun bang son kro pen si alohi pachini pon lo lapen me ke phalam the klar dak pen than pachin pon lo Lasi kadogawe chingki chengwai pajut et pen api rong isi football sitame kapathu asai sitame deng pontu La solong ning ke me pen kachirab dun atum lake nilip MSC Pavitra rongpi nilip BLCC chairman Winson ronghang nilip BDC chairman Proben tok biatum cherap chetodun si rong isi ningkan ese ka pharman kachingwai la pen rong isi football ke pathum mesen pen pachun ponlo Karbi Anglong choki hola pen Onilson rongphar report Biswanath Karbi live Tane pini prime time abirta laan pen se kangton eklo Kado we phanta kurwang thula pen domi thakne